Möttull eru hliðarnar á sívalningi en ekki toppurinn og botninn, ekki hringirnir hérna í endanum. Þetta er eins og við tækjum skæru og kliftum hérna á og þá fáum við út ferhyrning sem er svo rúllað upp utan um sívalningin. Möttullin er svo flatarmálið á þessum ferhyrningi, því sem flatarmálið á hliðunum á möttlinum. Við þurfum að vita lengd sinnum breidd til þess að vita flatarmál svona svæði. Breiddin er í raun hæðin á sívalningnum en lengdin er sjáði ummálið á hringnum er það ekki. Og ummálið á hringnum er þvermál sinnum pi sinnum hæðin og þá fáum við flatarmál möttulsins. Því þá erum við komin með lengdina sem er þetta hér sinnum hæðin.